I bo no tin ku bai muchu mas leu. Sigui kore djis un tiki mas i bo ta haña Flora, unda ku no solamente bo ta ingredientenan leuk pa regalá, sino bo ta haña e bòs di bluma fresko ku a yega awe kla pa bo regalá. E flornan ku bo ta mira einan ta flornan ku a kaba di yega fresko fresko na Flora. Bo por traha akinan e dekorashon, e regalo manera ku bo kier. Bo por kumpra esunnan speshal aki di rosa ku ta content la. Flor ta konosí pa su surtido fresko i awor aki pa Dia di Mama e opshonnan ta enorme. I no ta importá si bo no sa kua flor bo ke utilisá, pasobra akinan nan tin tur kos pa bonga kuné. Bo por kuminsá pa skohe bo vas, grandi òf chikitu, bo por trese bo mesun vas i nan ta pone areglo den dje. Bo por kumpra for di e bakinan aki i talbes agregá algun huntu, òf bo por djis bai ku un bunita bòs di flor. Algu ta sigur, pa Dia di Mama, flornan ta un het i sigur si nan ta di flora. I for di e flornan fresco pa e matanan, e pochinan di flor fresco. Esaki e tipo di regalo cu ta keda pa hopi tempo bunita den cas. I awor ki na flor a bota haña e orkidia e mix aki, cu normalmente ta 39,95 pa unicamente 29,95. Por tin diferente opcion si bo mama ta bay mas pa otro flornan cu ta mas facil pa mantene, mira e opcionnan aki. Bunita flor chikito hasta e rosa miniatura. I e sekshon aki nos a eskohé pa motibonan obvio. Pa Dia di Mama e kolornan kòrá ku blanku sigur ta bai hit the spot. Un bunita regalo manera un cookbook stand aki sigur ta leuk, pero bo ta haña tur e detayitosnan ku ta krea tòg un atmosfera nice pa Dia di Mama, manera un bunita box di kurason. Pero tin hopi mas, manera bo mes ta wak di e blankunan patras di mi pa den kushina, pa e picture framesnan ku bo ta haña akinan grandi. Pa cual bo ta scapa ora ki 20 florin, nan ta costa unicamente 49,95 special pa dia di mama. Y manera un spiel bunita rectangular aki, bo ta scapa 10 florin si bo shop awor aki pa dia di mama. Y den e seccion di flornan artificial bo ta haya locual ta mustra manera flornan real. De color cu bo ta desea atrobe esaki e tipo di regalo cu ta duna un lifetime of happiness. I si abo ta un fanátiko di flora, bo sa ku e sekshon aki kaminda bo ta haña tur e sensnan pa bo kolga na muraya ta kresiendo kada rato mas. I awor nan tin speshalmente pa un dia speshal manera Dia di Mama, e sekshon aki ku tin yen di kos bunita skibí riba nan, manera Een dag niet gelachen is een dag niet geleefd, Love. In ieder geval perfekto pa Dia di Mama. Djis check out Flora habrí djasabra te ku shetor i djadumingo manera semper fe dies pa dos. Hogar, hogar.